Jengkha KSA aropi lapen Thepli aram arat atum thurpak pen tovar kemesen kelongji aphan armung chejeng kachesong padopon. Nijang Karbi Anglong District arlo lakha throksi Kopili constituency keparlo Thepli aram arong arat atum ke Congress asong kacharibom ahut lapen non kedobom BJP asong kacharibom ahut an sitame tovar kemesen kelongdundedet ajok rong arat lapen KSA hamphang asong atum thurpak pen armung chejeng kachesong padopon. Bangso tovar ke ASDC asong kachari ahut tovar ke-ik selam chot pen non pu arni tame kachelam ponji aphan aning avelang. Lasi non kedobom BJP asong pen tongsekot pen tovar ke-ik nangselam pipon pe pulote kevangji MAC kilik kepadoponji along nelitum vote pidun thekthe lapen komat asongsi tovar nangkipima halaso asong aphansi vote chipidunji mate cherap chetodunji pusi ningje rinti. Athe bangso atovar lake rong isivet le kacheleng atovar kali, lake rong thomkep sose arongsi kacheleng pon atovar pinak. Bangso atovar pi kainopik ajok keso ke-un-e pen kevang kedam kesung chetong nanglo lapen lo kacharli osomar atum pusitame school college along apor pen paledun thekthedet titilo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council along kacharibom CEM Tuliram Ronghang mei along tin along kaningje ponver BJP sorkar ke poriborton sorkar sitame ongdung arong atovar ke non puta kachingthur amo thekdun longle pinlang. Lasi Thepli arong arat pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan prapjin pen kemesen kacheleng atovar nangselam pinangji pusi choningri pon. So asai ai kedeng ik pon iklo. Laso asai ke kedeng ik pon ke nelitum laso tovar kaheno. Lasi itum CEM sir aphan tovar keme nangselam piji ma pusi nelitum ke laso campaign ke kedeng pon. Laso constituency koso to constituency si kapurilo? Lake Kopili constituency si kapuri. Khatnong Kopili. Lapen MAC komat ik ne? Non suli boy he. Lake Pawan Kumar. Lapen non ephrang sitame nanglitum lapuson nangselam pipe pulote non ephrang election kevang ahut nanglitum kopisi kipuji? Nelitum ke kipuji ke lapuson atovar nangselam de diti ke majok candidate le bang sita bahut kipi abang sungkrung po. Lason si nelitum ke kipudunji. Tangte laso atovar ningkan ko-an pelo la kasemar laso bangso atovar? Laso atovar kaselam abangke lapu 1989, 90 son laso, 89 son aningkan basi kaselam kecheng. ADC sorkar do ho. Lapen aphi ke repairing pen ta vangbom ma? Laso abang popak ta vangvelo pini an 2021 an nangli talo laso abang pak ta vangve pinlo. Repairing vangve pinlo. Atum nangkerap aphur mo, nangkerap na pen non ASDC pen la CASCOM atum pen non GVP to bang nangrapdun bang non an angbong kachonghong ta ningkan thomkep angbong itum thonglo avedetlo. Ave, non avedet ta ASDC atum si nangrap, andi si itum dobomlo ma non. Si dobom non ke kenangnelo. Angse lo ke nanglitum ta chini. Kiphuk angse lo lasi lasi non an abang ke ko keme nijom si non abang nangrap nangpo pulo nelitum ta kiphuk pulo. Te bangso adim hala ASDC nangcharidet nangpidet pen aphi Congress nangchari ahut nanglitum aphan repairing asai nangdeng. Ave, ave, ave pinlo. Ave, lake. Ningjoi no dastar ASDC nangpipon. Nangpicholo halo thang ta ave. Tangte ante non kacharibom BJP asorkar atum nanglitum aphan pini lamchak nangchipidun ma? Chipi ke ave, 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 thangta. Thang lamchak nang. Vote nangpinai pu aram cholo thang lamchak nangchipipo nang abang ave. Non ephrang ke vote nangpinai pulote la tovar nangbonai nangpo. Nangpo nangpo lake. Lan cholo nelitum. Non nelitum adi ke kedak ani ka kosto jirlo kedam ke kedam school osomar bang school osomar apor pen pudunde. Apor pen lahai atovar kaheno pen ajoine. Aleng avedet atum ta doji, ama osomar det padam ti kachingkoi pon. Haleng dunde lason ta dolo. Laso alam lo. Karpi sar kedam ta ajo jirlo phirlo kedam ikan ne kachingkoi, kan kacharbu lahai gari kachingkoi ya dak song bong dolo alam bang ke. Nelitum ko-an ne kesung keboi ko-an ne. Tangte non kevangjilang kilik apor ahut nanglitum vote pilang ma labangso atovar? Nangbonai ni pulote nelitum me bonai ni nangrap pelo. Komat sorkar, komat sorkar ma ladak ali nangkabonai ladak si ke vote pipo. Pipelo, pipelo puna. No vote! Pipelo, pipelo. Vote pipelo, pipelo. Vote pipelo. Mama la ali nangkasonai na. Kodo kave la ali nangbonai ni pute nelitum ke jok khana vote pipelo. Komat ma ali nangbonai laphan si nelitum ke ladak si vote pipo. Pliram ke. Pliram ke lahai. Si nelitum ka protest nangkok abang ke lalo. Aphrangsi tovar sitame kedam an, kedamtang an aningkan pen sitame ningkan thomkep bak dolo labangso atovar kaselam le. Repairing pu ta ave, thangta ave labangso atovar. Apho 1990 ahut aningkan ahut sitame selam ponlo. Selamdet pen ba aphi tame repairing ta thangta avedetlo laso atovar abang ke. Laso rong kachelat ke rong thomkep phlikep susi. Dak, ladak ke, dak pen kedanglok, Thipliram kedanglok, Deramukam, Chengbong, Chaipura lapen Amlet, Amiyang tok ekdom pura rong thomkep phlikep arong do. Voiphit sitame kedamtang an 1990 aningkan pen temar chot pen non anta temar abang avedetlo. Lapen puthot rang dolo, Congress sorkar sitame vanglo, Congress sorkar sitame kabonai pon avedetlo. Lapen puthot non charibom BJP sorkar sitame ningkan pho ke charilo, lake puthot ako non chari tuji mate non kilik nangkelelo. Lason apor lasosi rong atovar ke non pu anta kelang pon avepinlo. Lasi neli pu-i aphrangsi Karbi Anglong rat kachari pon asong atum aphan, mate rat kachari pon atum aphan kipudun kangtung. Tovar abang ke dak Kopili constituency, ladak ke Kopili constituency puvoiphit sitame bang amethang konane adim abang ke kaselam pon do. Puvoiphit sitame labangso tovar ke non pu anta kaselam pon avepin. Lasi jongsi kevangjilang lapuson kilik aningkan ba kilik kevang bomlang putangte, lapuson jongsi selam ponpe thang ponpe pulo tangte, nelitum bade dak Kepler Rongmar arat pen ke vote ta pi ponpe pusi lamchak pi ponlo latum. Lasi neli puji mate sorkar mate non charibom atum tame non labangso atovar abang prapjin pen kaselam ponji mate ajat asai le do ba kajat amo le pin sitame alangtum laso tovar selam ponte si keme. Athe rong phlikep phokep atovar ke, rong ke ladaksi laso tovar pensi chalap. Lasi neli Kopili constituency MAC Pawan Kumar aphan sitame pu ingtung, alangliphan kedamtang ningkan pho non keplenglo, puvoiphit sitame labangso tovar mate Jengkha pen chekoinot dak school Longpli Phom High School do, osomar atum kachepon halo tovar kaheno chepon dak apor pen paledun un-e lapen to kedam kevang ajo keso mate keso ke-un-e kechepon anta latum kasiksak thektiklo labangso arong mate rong thomkep phlikep arong atum ke, lasi arat atum ke. Lasi Pawan Kumar aphan jongsi labangso next abangsi piponlang pulo tangte nelitum abang ke totally nelitum condemn ji alangphan. Lapuson langpon chelangpon ekthepin ama MAC aphan ke kevangjilang sitame ticket piponpedetsi nelitum abang ke choningridun kang. Jengkha pen Chesong Timung report, Karbi Daily News.